Hoi! Manuang lah pulo, ai, manuang kaciang. Biaklah tu hari, ya, dah kaduo. Ka hari tambah murah main hujan. Atau hujan, atau paneh, atau malam. Pagi lah. Kalau hujan-hujan tu, alah suang, alah suang. Tapi angek masih yang kurang ni, eh. Iyo. Bubak namonyo tu. Lah biaso bana yang ndak biaso lah. Itu apa mudo, eh? Itu mah nah. Minum es teh hujan-hujan tu. Maranci goreang banyak. Maranci goreang tu mantu. Ngano lah, maranci abuih ya. Bang, Bang lah ka Medan tu nah, Bang. Ndak salah. Eh, dulu abang iduik di Medan tu kaciak tu. Pandai bahaso Medan ciek. Iyo. Bahaso Medan? Ma nan ngicek, Bang? Dari kaciak sampai gadang, ndak pandai ati Bang tu. Lamah ni. Bang, kan di mana tu, Gary? Awak? Iyo. Awak di pasisi, yo. Ya, sabalah kampuang lah tu. Mau indak marantau, Bang. Ma di ma dulu marantau? Pulau Jawa. Pandai bahaso urang tu, Bang? Ba, indak. Aneh, yo. Itu aja nanyo dia. Yo, tah. Kok lai yo urang nanyo kan bisa. Nak pandai, so, so itu deh, kan? Lagi liang lai urang tu, dia bang lawan itu. Badebat tu, Bang, eh. Bisa tu. Lagi liang, Bang. Piye Riki ne? Ora kowe tresno ne. Aku ne, ah. Sopo iki tu? Yang di dah. Hatur nuhun, Mas. Yo. Nuhun. Mas, neng die jenenge sopo, Mas? Ko raso Afrika dak? Takune karo kowe metropolitan, Mas. Ah, malu baso Afrika, iko baso Jawa, deh. Jawa? Oji pandai Jawa, Oji. Lah lamo marantau. Iyo, Oji tadi kecek pandai. Dah. Lah lamo, lah lamo le kampuang ni. Tu? Lah, lah lupo-lupo lo baca tu. Tidak ada nang kecek tu. Tapi lah, tapi nak manangkuk tu. Alah. Ah, jadi ya marantau. Iyo, kecek ka mamas ya. Tu apa ngajar leh? No, baso Jawa awak. Biar ada ngerti baso Jawa no. Ah, ah, kecek no. Mas. Jadi, rumah yang nenek yang kono, Mas? Ah, ngarti den ko. No ngecek, eh. Ah. No kanai ati ka bang, no. Bang, ah, dia laki-laki. Yo, no kanai ati, itu ngecek, no. Ah, lepas. Mana? Maksudnya apa, Mas? Yo, ah, lah ngecek lah. Nek, masa jenenge sopo? Ah. Ah, lah nonton film sopo. Film sopo di TV tu, ah. Ah. Itu tu, cek tu. Ora iki, Mas. Ini. Kau ngerti lah, Ji? Tak ngerti lah. Ah, cek no. Kama, Mas? Ramayana, Mas. Hah? Ramayana. Ramayana. Yang di, Mas. Jenenge sopo? Tu, ah. No dari, kurang-kurang 20 ringgit. Oh, Ji, mungkin licin tu 10 hari. Jenenge sopo tu arti lo tu. Ah, anu, batanyo, tapi kama tanyo, Mas? Iyo, Mas. Kama, Mas? Tresno, Mas. Tak tahu. Ah, no ka pabrik tahu je, no. Di ma pabrik tahu tu? Ah, piye, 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 piye. Ah, Mas, Tresno iki karpo ene, ah, Tinggi, sopo? Nak baso. Anu, manjua bakso. Bakso, mana ado bakso. Yo, situ lah jual bakso, masa. Ayo, kakek, eh. Tu kan jalan kalua tu, ah, belok kanan. Ah, tu lai urang jua bakso situ tu. Ora bakso, Mas, ora bakso. Tu ah lah. Ramayana ne. Ramayana, iko kampuang, Mas. Ko nak do Ramayana. Ramayana di kota lai. Kalau ka karamaian nah, naiak travel. Poning do ulah di hutan. Arung leleng di barison, arung do. Jadi dia busir barmain mon. Ah, tu si Marjo marmayam, malindongan. Tetap dong do nan cocok, nang roa. Siap, Jang. Tolah rumah sapa udah? Ah, sakik paruik ni. Kayek tadi ya? Kama, kama. Kayek tadi. Oh, ya, tibo, Pak. Ado karejo murison. Apa yang batak? Apa yang tadi? Payah nak. Abang tadi payah kena. Baliak. Tadi anu, cek no marantau mah ka Medan nak. Iyo. Paso Angel masuak batak. Tadi Angel lah. Wah, caronyo yo. Paja di baso Batak. Ini kan takecek lah marantau di Medan tadi. Kok ketahuan lo den marantau di Ujang Gadiang salamo kan, ado di Medan kan. Lamo sih abih dah. Kayu banyak kan. Nah, baliak kan indak kan. Dia nak pandai tu Batak tu. Pandai bolok tu. Hah, dia main. Wah, paja Batak aja tu. Entah, samo dah. Wah, wah. Yes, my brother. Ayo, duduk lah. Paja baso Batak apa? Baso Batak. Ma, cubo lah baso Batak. Anak dia tu. Nah, kau nak baso Batak ko tu? Ah. Baso anu tu, eh? Batak tu, kau baso Batak beda, kawan. Batak nak ciek macam tu. Awak tu salah. Ha, kan? Iyo, abang iyo marantau ka Medan, dah. Abang tu nah ndak marantau di Medan ke salamo? Kama? Kama, lek? Di Ujang Gadiang salamo. Ah, lah, anu tu, nak amuah tu. Ang tadi den paratian lah. Awak jangan. Urang ma? Maksudnyo? Urang ma awak? Ado nan siko tu, Jang. Tu manga Jawa ado tu. Manga Jawa. Untuk merantau ang tadi. Eh. Ayo kawan, paja tadi paratian sok Batak lo, lo. Oke lah. Sampai lah kawan. Aduh, Pak. Barati abang-abang duo nak do malantok taki cuah men wak ino. Barang kota.